rel cawk loin kan co ṭhan caah kan Pathian min thang cu si ko seh. Hi tuzaan Pathian bia van zoh hna usih ti ka duhmi cu Matthai dal ruk si lai. Matthai dal ruk si lai i caang kuanak in caang hra tiang kha kan zoh hmasa hna lai mu. Matthai dal ruk caang kua in caang hra kha kan rel hna lai. Cucaah hi bantuk hin thla nan cam awk a si. Vancung khua i a um kan Pa, na min thiang cu upat si ko seh. Na pennak cu rung tlung ko seh. Vancung ah na duhnak an tuah bangin vawlei cungah hin tuah si ve ko seh. Ka rem siang Bawipa nih thluachuah rang pe piak ko seh. Atu kan relmi Bible caang te hi minung tampi nih kan hngalhmi thlacamnak kha si. Bawipa thlacamnak tiah a min ah kan khenhmi kha si. I hi thlacamnak hi zapi nih cun kan zah tho lai ti ka zumh. Kan zah lo hmanh ah mizapi lakah an cam tikah khin kan zulh khawh hna. Mu zei cu kan zulh khawh ko hna i kan theih ngaingaimi, kan hman ngaingaimi thlacamnak a si. I thlacamnak hi Khrihfa kan nunnak ah a herh taktakmi mu a hrampi kan Khrihfa nunnak ah a laifang a si ding nain oi tampi cu thlacamnak hi kan herh tawn. Thlacam dan zong kan thiam lo, thlacam ningcang zong kan thiam lo i cun a thiam cu um ko seh, a thlacam hrimhrim hi caan kan pe kho tawn lo. Atu hin thlacam nunnak hi nai cen maw tiah in hal ning law hi kan kai cen bak a timi hi kan um lai lo. Zeitluk kan cam zongah kan cam khawh deuh ti hi aho paoh kan i win khan lai ti zumhnak ka nei. Nai hnika zawn ah tuzan ah cun mu thlacam ka thawtnak hei ti ko seh, thlacam ning thla kan cam tikah zindah Pathian sinah thla kan cam ning a si le cu thla kan cam ning hi thla kan cam dan hi fiang deuh kan hngalh tikah thlacam duhnak zong hi kan neih deuh lai ti ruahchannak he atu Bawipa thlacamnak hi tuzan ahcun va zohpi hna kan duhmi hna kha si. I tuan deuh kha cu Mathai dalruk kau deuh kan rak zoh cang i kan hnu zarh ah khan i tuan deuh ah cu kan Bawipa Jesuh nih thlacam lo dan kha a kan cawnpiak cang. Tuan deuh ah khan cun thlacam lo dan kha a kan cawnpiak cang i a tawifian dan a timi cu thla kan cam tikah mi nih ka hmu hna seh, mi nih ka thei hna seh, mi nih cun a thlarau tuk, mi nih cun a ani cu thlacam thiam tuk ti lungput in khan kan cam awk si lo ee a ti mu kha. Cu ve bantuk a ling tale nu ka rak ti bal cang kha. Oi tampi cu mizapi hmai thlacam kan ngamh lo khi. Le mi khi tangdor ah kan rel a si lem lo. Mizapi thlacam na ngamh lo mi khi zei si kha nai phorhlawtnak a si. Zei ruangah mu mi nih zeidah ka thlacam hi an cuai thlai lai i ka thlacam hi a tha ma tha lo ti kha mu an ruah lai timi kha na ruah caah khan mi hmai thlacam kha na ngamh ti lo kha. Ca thlacamnak a maru kha a lungput kha na nganh cang mu. Cungah Bawipa nih thla kan cam tikah mi zoh in mi hoih in thla kan cam ning si lo. Na khaan chung te ah khan thla cam a te mu. Cu tikah a hmunhma kha chim duhmi si lo, a lungput kha chim duhmi si. Na khaan chung ti tikah cun nangmah le Pathian karlak te hawi hmuh khawh lomi ah khan Bawipa kha na zoh lai i Bawipa sin thla na cam lai a ti. Cutin thla na cam tikah cun Bawipa nih laksawng an pek lai mu. An hmutu Pathian laksawng an pek lai ti mu. Cun a hme pariat le bang ah cun nan annih bantuk cun va tuah hlah u ti. Zeicahtiah nan pa nih cun nan hal hlah nan herhmi cu a hngalh cia ko a ti mu. Bawipa hin kan thlacam ka khat kan chim hlan man ah hin kan hal duhmi le kan herhmi vialte a rak a rak hngalh dih cang ko. Cu ti si ahcun Bawipa nih ka thlacam a hngalh ko ahcun zeilawng ka thlacam herh ne. Ka hal duhmi le ka herh duhmi ka herhmi hi a hngalh ko ahcun a ka pek colh ko lo si ko lo maw? Kha. Curuangah thlacamnak timi cu kan duhmi hmuh lawng kha si loin thlacamnak timi cu Pathian he i hawikomhnak a si timi kha a pakhatnak ni caan ah van chim ka duh mu. Pathian hin kan thlacamnak a kan halmi hi a pakhatnak ahcun amah he kan i pehtlaihnak kan i hawikomhnak caah a si timi kha van fianter ka duh mu. I cucaah Bawipa thlacamnak hi hika hin Bawipa nih a kan cawnpiak cang lai i atu cu zeitindah thla kan cam lai timi kha Bawipa nih a kan hrilhfiah cang lai. I hi Bawipa thlacamnak a kan cawnpiakmi hi zei kan ti la zohchunh ding in Bawipa nih a kan cawnpiakmi si. Mirang cun it's a model prayer. It's a model prayer mu. Zohchunh in thla kan cam ding si i khi. hi a biafang ciah ciah kha mu a biafang ciah ciah in na cam hrimhrim lai tinak kha si lo mu hi theng te na zulh lai le hi theng te na cam peng lai tinak kha a si lo i zeitindah kan thla thla kan cam ning a pungsan kha a si timi kha kan Bawipa nih cun a kan cawnpiak mi kha a si. I Bawipa thlacamnak hi zapi sinah kan hman tawn. Khrihfabu pumh thoknak ah siseh, skolmo sa pumh donghnak kan hman. Kan nih tlang le bang cu pumh di poah kan hman. Tlang i hil hnu zong kan hman. Thlacam khar zong kan hman. Kan hman ngaingai. Kan hman ngaingai. I a cheu cu biahalnak ummi cu mi hi by heart in chim ding si maw timi hi biahalnak hi um tawn. Tikhin a nolh in nolh peng ding si maw? A chim Bawipa thlacamnak kha mu a kan cawnpiak ning ciah ciah in mu a bia ciah ciah in cam hi a phung maw a ngah maw ti hi biahalnak um i a cheu nih cu a ngah lo an ti. A cheu nih cun mi cu a pungsan lawng si a lungput kha a kan cawnpiak duhmi kha cam deuh ding a si tiah a chim cu an i lak i mu cam ding si lo an ti. Le tahchunh an lakmi cu kha na nupi bia na ruah tikah by heart in bia na ruah bal tung lo an ti mu. Na va bia na ruah by heart in bia na ruah tung lo an ti i a hman ngai, right? Na va khi mu na nupi khi by heart in kan dawt mu, nangmah hi ka lungpi na si, nangmah hi ka arfi na si ti khan hei chim peng hei not peng law a hnu ah khan cun are you sure, are you sure, are you serious, na lungtak si maw mu ma na chim sawhmi da si ru a foi te cu la an chimi khi a hman ngai mi lo ve mu. Cucaah by heart paoh in chim kha a hmaan thlu lo. Nain by heart chim hi kei cu a pei ah ka chia lo. By heart chim a palh ti kei cu ka ruat lo. A ngaingai ti cun hla zong cu kan sakmi khi ai khat lengmang ko cu si ko lo maw? Hla na sak chir te, worship hla na sak chir te, thangṭhatnak hla na sak chir te khi hla thar lengmang na sa lo cu. A cheu hla cu an nuamhnak kan in dawt lengmang i kha kan sakmi a khat lengmang ko cu mu. Cu tikah khan a principle kha ko ruah ka te mu. Cucaah by heart in thlacam hi a poi bak lo mu. By heart thlacam hi a ṭhatnak tampi um ko ti ka ruah. Nain i ralrin ding um ve mi cu thil hi kan i by heart tikah hin oi tampi cu ruah setsat in cam kha kan hmang cang. Kan hmurka in khan ai ziak tuk cang le kan lei nih khan ai ziak tuk cang le kan chim na tin khan kan thinlung kan pe lo, kan ruahnak kan pe lo i a phung men in kan cammi khi a rak fawi te. Kha khali chim lo tein Bawipa thlacam lio zongah thil dang ka ruah caan tapi um ko cu. Vancung khuami kan pa, zeitik ah dah inn ka lawi te hna, na min upat si ko seh, tuni zei rawl dah ka nei la kan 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 khuaruah mi kha a vak vai tawn cu si ko lo maw? Kha nan nih nak ruang cu nan hum caah si cu aho paoh kan si cu. Cucaah khan by heart ka pei lo tein khan ruah setset loin thinlung pek loin kan cammi tuk a poimi cu si mu. Kha makha biahmai thi kei nih cun ka hmuhnak te van chim ta kan duh hna i hi hi Bawipa thlacamnak te a tawi te sinain tuzan kha aning pin ka van zoh lai, ka van ti lai tin ka van ruah deuh, ka van study deuh, ka van rel deuh tikah hin a thuk taktak, a thuk taktak mu. A ul zang ti si tein zeitala a thuk taktak mi khi si, a thuk tak mi khi si. Cu tikah a hme pakua le pahra tiang lawng hi kan tuzan cu kan kan zoh khawh men ti ruahchannak kan nei. Za Bawipa thlacamnak hi Bawipa sin kan Bawipa Jesuh nih a kan cawnpiakmi thlacamnak si caah ti a biapi takmi si. Jesuh a zultu hna nih Luka ah an rak halmi cu Bawipa khuachia ṭhawl thiamnak rak kan cawnpiak an ti lo. Bawipa mi sinah thawngtha chim thiamnak rak kan cawnpiak an ti lo. An halmi ti pakhat ti cu thlacam dan rak kan cawnpiak ti bak si. Thlacam dan rak kan cawnpiak. I tuk Bawipa nih khan hi thlacamnak kha a rak cawnpiak mi hna si. Mu cucaah a zultu anih nih mi man cawn an herh si ahcun nang le kei zong kan cawn a herh taktak mi si timi zong kha tuzan caan ah van chim ka duh. Cu ti si ahcun a hme pakua kha kan van zoh lai i cucaah hi bantukin thla nan cam awk a si tiah Cathiang nih a van thawk mu kha. I a hme pakua nih hika hin a van kan hmuhsak lai dingmi cu zeitindah Pathian sinah thlacamnak in kan rat lai timi kha mu. How do we approach God in prayer? Zeitindah Pathian hi kan ton lai? Pathian zeitindah bia kan ruah lai? Zei bantuk lungput in, zei bantuk mu dirhmun in dah Bawipa kan chawnh lai timi kha hika a pakhat ah kan hmuhsakmi cu si. Aho kan si hmanh ah minung pakhat he kan i ton tikah khin bia kan i ruah dan khi cun kan biafang hmanmi zong khi anmah he kan i pehtlaih ning nih khin tampi bia a chim. Tahchunhnak ah hin keimah na upa dawh pi le keimah na ngakchia deuh he bia kai ruah dan khi ai lo lai lo. Cun ram le miphun hruaitu hi si ko seh, upat ṭihzahmi le mu Te ka hawikom he bia kan ruah ning kha ai lo ai lo ai lo lai lo. Ai lo phung zong si lo. Kha tahchunhnak ah atu hin Trump kan kan president para seh law Mr. President kan ti ko lai cu. I kan chawnh zong ah khan upadi za ngai ti kan chawnh lai. Zeidong ah kan i pehtlaihnak kha ani ram ram hruaitu ka si ke a ram chung ummi ka si. Mah kan i pehtlaihnak cu si kan i niam lo hei ti ko seh. Nain Trump a fa nih cun Mr. President a ti liam lai lo. Zei ti lai? Ka pa. Ka pa ti ko lai. Nin caan ah cu man law a pakhatnak ah a pakhatnak a hmaisi bik ah Bawipa nih thlacam a kan cawnpiaknak ah hin zeidah a chim hmasa? Ti nan cam awk a si a van ti zei te vancung khua i ummi kan pa te a sunglawi tak. Zoh law lianngan bik Pathian ti lo van le vawlei sertu a ti lo nawl ngei bik tu biaceihtu a ti lo Ka Pathian ti zong si lo. Cu vialte cu a hmaan dih ko. Pathian a sinak lawng te si. Nain thlacamnak ah cun zeitindah Pathian kan ton lai i zeitindah Pathian bia kan ruah lai ti si ahcun na pa bantuk na ruah lai. Kan pa bantuk kan ruah lai. Cucu ruah a har ngai, tuak a har ngai nain a sunglawi takmi a si. Na pa, na pa bak si, kan pa bak si Pathian hi. Cu tikah thlacamnak hi khatali ka chim cun chawlehnak a si lo. Bawipa mi rak tuah piak lo, mi kan tuah piak ve lai. No, no, no. Thlacamnak hi innchungkhar bia ruahnak a si. Na pa he bia nai ruah a si. Na pa kha na duh herhmi, na thin ummi, na chimh na chawnh, na theihternak a si. Mu? Ca a phung men in tuahmi si lo. Mu? Neihniam tein pehtlaihnak kan ngeihnak thawngin bia kan ruahnak a si timi zong kha hi kan vun chim ka duh. Mu? Ca kan Bawipa Jesuh nih mu vancung khua mi kan pa ti nan cam lai ti tikah hin anmah lio chan zong hin an lau tuk la an khuaruahhar tuk la zeiruang ti si ahcun biakam hlun kan zoh si ahcun aho hmanh hi Pathian ka pa tiin an an ti lo Pathian ti an rak ti zeiruangah pa fa sinak kha an tep lo pa fa sinak kha an tong lo mu ani cu Pathian kha an Pathian si annih kha a mi an si Na atu cu Bawipa nih mah a thlen cang. Atu cu na Pathian lawng si lo hi na pa bak a si ti bak a si. Na pa bak a si. Kha. Johan cakuat pakhat a ngan pathum a hme pakhat van zoh ta usih. Johan cakuat pakhat a hme pathum a ngan pathum sorry a hme pakhat. 1 John chapter 3 verse 1 salai mu Johan cukat ngan pathum mi pakhat Pathian nih zeitluk in dah a kan dawt hi ruat hmanh u ate a kan dawtnak kha a ngan tuk caah Pathian fa tiah ti kan si Pathian fa ti lawng hmanh si loin a si in kan si hrimhrim. A si in kan si hrimhrim. Hi ruang hin vawlei nih a kan hngalh lonak cu a si, Pathian zong kha a hngal lo a ti mu. Kha. Ruat hmanh u te tha te van tuak ta hmanh u te. Van i din ta u law Pathian nei pehtlaihnak hi tha te van ruat ta u. Pathian hi khi yes a sangpi si zong cu sertu a si kan ruahnak a phan kho lomi si nain cu Pathian nih cun ka fa tiah no a ti cu zum a timi cu cun Pathian fa ti lawng hmanh si loin a sin kan si hrimhrim a ti kha chim duhmi cu ta chim Laimi community ah mu kanmah nak upa dawh cu ka pa ti kan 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 cu ka pa si lomi zong kha upatnak cu ka pa kan ti cu anmah zong nih dawtnak in khin ka fa an ka ti cu an fa taktak ka si lo cu an ka hrinmi ka si lo cu Laimi kan i chawnhbiaknak khan ti upa le ngakchia cu ka fa ti u si ka pa u si nain ka pa tak an si lo ka fa tak an si lo a phung men te lawng chim si ka nih langhtermi cu Pathian nih ka fa an ti tikah hin o sawsawh mi si lo title sawsawh khi si lo mu an nih min nem hi ti ko si mu min nem an um si lo na si taktak ruangah ka fa an ti i na pa cu na pa a si tak ruangah ka pa na ti khawh ve cu bantuk laksawng cu zeitluk na khuaher si cucaah na pa a si caah hin philh hlah na pa nih cun na zawn an ruah na pa nih cun an an philh lo na pa nih cun an hlaw lo na pa nih cun an dawt taktak hi na pa hi vawlei cung na pa bantuk si lo Vawlei cung kan pa cu zeitluk an dawt zongah an dawtnak ri um. Vancung na pa cu a dawtnak ri um lo. Zeitluk i a cung i kan palh kan sual zongah dawtnak zaangfahnak le ngaihthiamnak in a kan leh lengmang. Cucaah hi a sunglawi tukmi laksawng a si. Pathian fa kan si khawhnak hi. Cucu vanmi hmanh nih a kan hngar. Vanmi hmanh hi Pathian fa ti an si lo. Nang le kei cu Pathian fa kan si. Vanmi nih van le vawlei ser, a sermi vialte, sermi vialte, arfi hmanh nih a kan har lai, thlapa hmanh nih a kan har lai, nika hmanh nih a kan har lai. Kannih cu Pathian fa kan si, unau hna. Na ruah hin cun mu ah ka ruah hin ka cu ka celh bak lo caan caan ahcun ka pa ka pa ka pa Rom a ngan pariat a hme hlei nga zeitindah Pathian fa kan sinak si ti kha tlawmpal te van chim ta ka duh mu. Rom a ngan pariat hlei nga. Rom pariat hlei nga Pathian nih an pekmi hna thlarau cu sal i an canter ṭhantu hna ding thlarau a si lo, ther lengmang le phang lengmang in nan rak nunning ah an kalpi ṭhantu hna ding zong a si fawn lo. Pathian fa ah a kan sertu ding tu kha a si i amah nih cun Pathian kha ka pa, ka pa tiah a kan auhter khawh a ti. Nin caan ah Jesuh Khrih a nunnak le a thihnak thawngin Jesuh Khrih vailamtahnak ah a nunnak a peknak thawngin nang le kei cu sual ngaihthiamnak kan hmuh lawng si loin nan caan ah Pathian fa sinak kan hmu kho. Kan i langhtermi cu Jesuh Khrih cungah kan zumhnak kan bunh tikah Jesuh Khrih kha zumhnak in kan cohlan tikah zeidah cang ti si ahcun Khrih thlarau kha pek kan si. Thiang thlarau kha pek kan si i cu Khrih thlarau le kan thlarau kha an i fonh mu an i pehtonh pumkhat an si cang. Cu tikah Khrih cu Pathian fa a si bantukin nang le kei zong Khrih thlarau kan i tikah Pathian fa sinak kha kan nei ve cang. I cu tikah cu thiang thlarau nih cun tette a khan i zeidah tette a khan ning si ka pa tiah kan auh khawh cang. Ca thla na cam tikah hin ka pa ka pa timi a thlum na tep ve cang maw? Bawipa Bawipa lawng si lo he. Yes, na bawi cu a si. Nain na pa a si hmasa. Cami philh bak hlah sih. Na pa a si, na pa a si. Cu tikah kan pa a si bantukin na duh herhmi vialte amah sinah na ratpi khawh. Zeihmanh na ningzah pi hau lo. Na pa cun na mi dang na chim ngam lomi, na va hmanh na chim ngam lomi, na nupi na chim ngam lomi, vawlei na hawikom na chim ngam lomi kha vancung na pa cu na chimh khawh. Vawlei i kan nak chih lo hin ka nu kan nak chih lo hin kum tang tang thum ma si ka se tang li Sunday school ka rak kai lio se mah khan Sunday school ka rak kai khan nungak pakhat te ka ruah mi um hi ti ko se keimah khan ah khan ka thinlung kha a ka lak tuk. Mah khan ka nu le pa nih khan na uarmi ho tan maw tiah voikhat cu an ka hal i kei kha lungtak tein ka chimh ko hna. Ka chimh hna le ah amah khi ka mit a ka lak ngai e mu ka thinlung um ngai e tiah khan ka chimh hna le ani nih khan kei kan nak chia tuk ka si dong khan ti khi ka a cute tuk an rel ah kei nih biatak ti ka chimmi kha capo but an la ah an ti le an hei ni chaw le a hnu ah khan makha Khrihfabu kha i ton caan ah khan an rak chimh dih hna. Ei kan fapa bak cu mah nan fanu kha uar le kan ti le a kan chimh le kan nih chuak ton ti cu makha a hnu kan ka van i theih ṭhan i ka lung a fah khawh ning. Kei nih cun mu ka nu le pa zumh bak in mu hi cu top secret mu Trump file nak in a secret top secret bak in ka nu le pa si mu zumh taktak in ka chimmi hna kha ani nih khan cun duh nung tuk te an rial khan Khrihfabu an thanh dih i a hnu khan cun ka pa salo pa kha voikhat chairman arak arak tuan i ka kan fapa velin mu le a uarmi a nungak avan ti le kan pahnih min cu avan kan cher ko ai ka ningzah tuk ah ka celh bak lo. Mah hnu cu ka nu le pa ka zum kho ti hna lo. Bia zong hi secret zong ka ruah duh ti hna lo. Ah ka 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 zumh phun nan si lo ka ti hna mu zumh awk nan si lo ka ti. Ka chim duhmi cu hna minung minung cu kan si ko zumh awk tlak kan si lo eh. Bia kan ruah hna zongah hin secret hi an chia kho lo. Bawmh kan hal zong ah hin a kan bawmh khawhmi hi a ri um lengmang mu. Nan na pa cu unau hna na zeizong vialte hngaltu a si. Na zeizong vialte hi an theih piak lawng sin an bawm khotu a si. An bawm chan khotu a si. An daw taktak tu Bawipa a si. Na sualnak hi phozar ai timh lo. Pathian kan hmuh ning ah utang cu kan palh ngai cu. Atu hmun dang kal tawnnak khi an timi cu ah siamangku khi nan nu khi pulpit thawngtha chim ah khin a mit hna zoh kan ngamh lo cu an hei ti cu. Zei ruangah kan ti le kan mit hna ai ton sul ah khan cun Pathian nih kan sinak vialte kha a theihter dih le kan phang tuk le tin kan um an ti. Pathian cu mam tu a hmang lo unau hna. A hmang lo. Ningzahter le mualphoh Bawipa a hmang lo. Na sining a hngalhtermi a um sual si mana cucu luatnak pek an duh caah a si. Nangmah ningzahter ai timmi si lo. Cumam tu thla kan cam ah khin Bawipa nih khin nan konglam vialte nan tuanbia a kan theihter lo cu movie bantuk ah kan hmu lo cu nan bia pakhat te ra i kha mi a ngaithiam lo mi a ngaithiam lo tiah ra kho men mah kan o kha na ngaihthiam lo mi num maw na ngaihthiam na hoi mah kha si ko khi zei bi bioscope bantuk nan nan konglam khi Bawipa nih a kan theihter lo a herhmi a ti lawng Bawipa nih a kan theihter mi kha si mu ca khan va ṭih ding kha si lo mu Pathian cu na secret kha a khip thiam tuk ko okay nain an dawt ahcun caan caan ahcun thlithup in sualnak na tuahmi kha cu a phozar te ko lai zeilong an dawt tuk caah cu sualnak chung khan na pil kha duh lai lo cu sualnak khan na pehzulh kha duh lo i a caan caan ah cu na fa a fa na pa taktak a sinak a langhter cu an chimhhrin lai herh cun an mualphoter ko lai cucu dawtnak caah a si nun cawnpiaknak caah a si kha cucaah na pa a si Pathian na pa a si mu cucu law na pa lawng si lo hi kan pa a ti kan pa mu vancung khuami kan pa a ti mu ka pa ti lo kan pa a ti mah kha a biapi taktak ve mi si mu kha zei ruangah kan pa kan ti tikah hin Pathian innchungkhar ah ai telmi kan si timi kha kan philh lo a bi tuk mu Pathian innchungkhar ah ai telmi kan si Ca kanmah pumpak te thla kan cam zongah kan pa kan ti. Pathian innchungkhar kan um caah keimah timi lung um ti lo. Keimah ta ti um ti lo. Pathian mithmuh ah ai ruangmi lawngte kan si. Pathian mithmuh ai ruangmi lawngte kan si. Na fa lakah hodah na dawt bik in ti ning law, ah ka dawt dih ko lai ti lai. Cun Pathian nih hin a fale a fale a kan dawt dih ve, a kan dawt dih ve. Duhdan a ngei lo, thleidan a ngei lo. Kha. Cucaah tin ka van langhter lai. Kan pa a si ruangah khan nai fen hau dingmi cu thla kan cam tikah ti nangmah na pa lawng si lo caah thla na cam tikah cu nangmah le Pathian karlak na nai pehtlaihnak lawng kha si ti lo. Khrih ah na unau he nai pehtlaih ning kha biapi tuk ve cang. Kan pa na ti ahcun na unau he nai hmuh thiam lomi kha na ngaihthiam hau cang. Kan pa na ti ahcun na unau kha na dawt ve hau cang. Na pa lawng dawt ngah lo. Na pa na dawt hnga ding ahcun na pa i a fa kha na dawt ve hau i na unau kha na dawt ve hau cang. Fiang ko lo maw? Mah a biapi tukmi si kan pa a si kan pa a si mu. Nangmah pa lawng cu lo kan pa dih a si timi zong kha van chim ti pakhat le pakhat ai daw ding, ai ngaithiam ding, lungkhat in kan um ding kha hika in a kan cawnpiak fawn mu. Cuka hin a donghnak ah vancung ummi kan pa kan ti mu. Cu kan pa cu vancung ah um, vancung ah um. Kha. Cu tikah cu nih a langhtermi cu Pathian a lianngannak mu, a ṭhawnnak zeizong vialte cungah lianngan bik a sinak kha a langhter. Cu tikah kan pa a si ko na tein khatalei ah Pathian cu ṭihzah bu te le upat bu tein kan rat a hmai kan rat ve hau mu. Kha. Zalong te kan ra kho ko nain hmaizah bu tein rat ve hau mu. Kap hnih in Pathian hi kan pehtlaih ning hi a ruang a hau mu. A caan caan ah kai zak lo ngai mi cu Mirang sinah khin rian ka ṭuan caan ah khin ka theihthiam tuk ko. Pathian khi an auh dan khi a caan cu kai zak lo ngai. You know God an ti le Pathian khi hawikom bantuk an chawnh, you know. You're such a good friend, bro. An ti la le kai ziak lo tak mi khi le lungtak te an cham ah khan cu I think Pathian nih a cohlan piak ko hna la. But sometimes Pathian nih kan bro a lo cu. Kha. But you know Jesuh Christ cu kan bro si ve ko khat le ahcun mu kan brother si ve ko. Nain khan ka chim tumi cu caan caan khan very casual tuk mu zalong tuk in khin Pathian khi caan caan cun kan fuh te ah khin a poinak cu mi si kan nun dan zong kha a zalong tuk ve cang. Pathian ṭihzahnak upatnak a caan kan thlau tawn mu. Ca balance kha biapi tuk. Yes, na fa Pathian cu na pa a fa na si i na sining te na ra kho. Nain van le vawlei sertu zong kha si philh hlah. Vancung mi na pa si. Mu ca amah ṭihzah bu te zong khan ra thiam thiam a ka hau mu. Kha. I vancung um na pa si caah zeizong vialte cung a nawl ngei bik tu si caah mu ningcaan ah an bawm an bawm khotu Pathian a si ti zong kha philh hlah mu. An dawtu na pa lawng si loin na tonmi vialte ah a khur kut cak in a ṭuan khotu liannganmi Pathian a si zong kha philh hlah mu. Kam hnih le in hi kan pa hi kan rak auhmi a si timi kha a pakhatnak ah hika van chim ka duh mu. Ca thla na cam tikah zei bantuk lungput ah na cam lai? Zeitin ah Pathian na ton lai mu? Lianngan bikmi Pathian na pa a si tin khan na ton lai. Kha. Cu tikah van kal rih selaw Mathai ahcun aho sin dah thla na cam ti hika hin Bawipa nih a kan cawnpiak hnu ah mu zeitin dah thla kan cam cang lai mu zeidah kan cam cang lai zeidah kan hal cang lai timi kha a van kal cang lai i tihin a tungtlang van in suai piak hna lo te um, a pakhatnak ah cun thil pathum hal ding in tin ka lai thil paruk hal ding in hika hin a kan cawnpiak thil paruk hal ding a kan cawnpiak i the first three mu a pathum paruk lak i a hmasa bik a pathumnak kha zei kong dah hal ding in a kan cawnpiak ti cun kanmah kong si loin Pathian kong si lai. Pathian he ai pehtlai in mu Pathian lei kap in thlacam ding kha a kan cawnpiak lai i a dang pathum tu kha cu a hnu deuh ah mi cu thaizing lei statement lai mu cam dingmi cu kanmah duhherhnak mu kanmah lei kap in kan herh bamnak kha hal ding in a kan cawnpiak lai mu. Cucaah atu cu halnak lei ah khan kan kal cang lai i the first three cu zeidah an si? A pakhatnak ah Pathian sinah kan hal dingmi cu a min kong si lai, a pahnihnak ah a pennak kong si lai i a pathumnak ah a duhnak kong kha a si lai mu. Hi thlacamnak zeidah ai lo ti cun ai lo ngai. Mathai ngan paruk 33. Zeidang vialte nakin Pathian pennak le zeidah tuah hna si ti an duh timi kha ruat hmasa u law thil dang te thil dang vialte zong pek hna lai timi kha mu. Ca thla kan cam tikah kan first priority thla kan cam tikah kan i buaipi hmasa bik dingmi cu Pathian duhnak kha si mu, Pathian ruahnak kha si, Pathian nih ai buaipi mi kha a si awk a si timi kha hika hin van chim ka duh mu. Oi tampi cu ti thla kan cam tikah mah kha kan ruat kan ruat lo. Thla kan cam tikah kan ruah hmasa cemmi cu mu kan kan Bawipa mi rak ka pe si ko lo mu. Bawipa mi rak ka tuah piak. Bawipa mi rak ka thlen piak. Bawipa mi hi mu rak ka sersiam piak kan ti i kan kut sap in kanmah duhnak lawng te kha kan chuahpi tawn. Zeidah ka lawhter ngai ti si ahcun McDonald drive-thru kal bantukin thla kan cam tawn. Sikola maw? A fawinak kan mu drive-thru kan kal le kan duhmi te kan kan cah cu mu kan order cu mu mah khan second window ah khan kan va hlam i khan kan choi thiam. Minung tampi cu kan thlacam hi kan hmuh ning a si. Kan duh herhmi te kha veve kan chim le amen ka ti le kan kanmah duh ning pang va kal ṭhan. Le kan duh ning in a kan pek lo ah culo le kan i ruah ning caan in a kan pek lo tikah kan ai puang kan si a vang si ko lo maw? Kha an cucu a si awk si lo. Hika zawn ah Pathian sinah thlacamnak nawlnak kan tuah tikah zeitindah a thawk ti si ahcun halnak hmanh si hmasa lo. Zeidah a si ti si ahcun Pathian thangṭhatnak in ai thawk hmasa. Pathian thangṭhat ai thawk hmasa. Kha zoh si. Vancung khuami kan pa a ti. Man hun zeidah Pathian sinah a nawl hmasa mi si. Na min thiang cu upat si ko seh a ti. Kha. Amah duh herhmi hal hlan ah zeidah tuah hmasa? Pathian thangṭhatnak biaknak in a thawk. Cucaah thlacamnak zeinak kan thawk hau ti si ahcun mu amah biaknak in kan thawk a hau. Amah biaknak. Thlacam zong hi biak a si ti hi biaknak phunkhat a si ti hi kan i fiang hna tak maw mu? Hlasak lawng hi biak si lo cu. Tahchunhnak hruaitu nih worship kan sa cang lai, worship kan hruai lai an timi khi a hmaan lo ngaimi si. Worship an hruai lo, worship an hruai kho lo. Worship ai hruai kho lo. Worship timi cu Pathian na zeizong vialte na pekmi kha si. Pathian hmai ah a nung in raithawinak i pekchanh kha si. That is worship. No? A kan hruaimi khi worship si lo. A kan hruaimi khi zei si thangthatnak hla sak a si. Ai dang makha a biafang te he. Nin caan tu chan hin cun worship paoh khi hlasak ah kan rel lam poi ngai. Na worship timi cu Pathian a co hnga dingmi, Pathian a hmuh hnga dingmi, Pathian ai phu ai tawk ning in pek hnga dingmi kan pekmi kha si. Cucaah thlacam zong hi worship a si. Cucaah thla kan cam tikah zeidah kan worship lai? Upatnak kan pek lai. Thangṭhatnak kan pek lai. Kha na min thiang cu upat si ko seh a ti. Na min thiang cu upat si ko seh. Hika hin mu Mirang cun hallowed be thy name a ti mu. Hallowed timi cu na min thianter si ko seh ti zong in khin leh khawh a si mu. Le thianter kan ti tikah mu na min cu thleidang si ko seh ti khi si. Na min cu min dang hai lo lo, vawlei thil ri hai dang lo. Nang cu na sang deuh tuk, nang cu na ngan deuh tuk, nang cu nai dawh deuh tuk, nang cu na ṭha deuh tuk. Nangmah bantuk hom an um lo ti kha si. Nangmah bantuk hom an um lo. A min kha upat peknak a si mu. Kha. Cucaah thla kan cam tikah Pathian min hlarh kha a si mu. Cutikah hika hin mu na min thiang na min thianter si ko seh ti tikah Pathian min a hnawmh ruang a si lo mu. I thianh ha ruang si lo, na min thiang si ko seh kan ti tikah kan thinlung ah khan te na min kha, na sinak kha upatnak sang bik co ko seh ti ka seh mu. Hmun sang bik ah na min kha hlorh si ko seh. Min vialte lakah min a sang bik ah i chia ko seh ti kha kan hal duhmi cu si mu. Kha. Ca thla kan cam tikah mu na thilrit Bawipa sinah na chuahpi hlan ah hin, na thilrit Bawipa sinah na bungh hlan ah hin na thluachuahnak kha pe hmasa. Na thluachuahnak kha chim hmasa mu. Khatalei ka chim si ahcun Pathian nih an tuahpiak khawhmi na hal hlan ah mu Pathian a thianghlimnak thangṭhatnak an thawk hmasa mu. Kha. Ca na min upat si ko seh a ti. Na min. Kha na min a ti tikah Pathian min cu hodah a si? A min, a min zeidah a si? A min ti kan mah bantuk min kha si lo cu. A min kan ti tikah kha Pathian a sinak a a sawh duhmi cu a sinak mu. An Mirang cun his character, his nature mu. A sinak te kha a sawh duhmi cu si. I Biakam Hlun ahcun Pathian a sinak hi tampi khin tahchunhnak an lak. For example, Jehovah Jireh mu, Pathian a kan khan khua a kan khangtu Bawipa ti khi si. Jehovah Jireh cu Jehovah Shalom, daihnak a kan petu Bawipa tinak khi a rak si mu. Jehovah Rapha mu, a kan damtertu Pathian kha a sinak kha hmun kip ka kip in a lang kho i cucun mah na min na sinak kha hlorh si ko seh mu, na sinak kha upat si ko seh ti kha a si. Chim duhmi cu na sinak a kenkip vialte hi biak awk tlak, thangṭhat awk tlak, upat awk pek tlak a si. Ca na coha dingmi upatnak, na coha dingmi thangṭhatnak hi van co ko ṭhan law, keimah sin van co ko, ka nunnak in van co ko, ka innchungkhar in co ko mu. Hi vawlei nih hin na hmuh hnga dingmi upat sunparnak thangṭhatnak vialte hi co ko seh ti kha hika hin kan thlacamnak cu si mu. Kha cu tikah Pathian a lianngannak le a thianhlimnak le a ṭhatnak le a sinak kha kan zoh deuh tikah zeidah cang lai mu? Kan piahtana hi a fa deuh lai. Pathian a lianngannak hi na hmuh deuh ahcun unau hna, na piahtana a fa deuh ko lai. Ca thlacamnak nih hika Bawipa nang cawnpiaknak nih zeidah a kan duhpiak ti si ahcun thla na cam tikah hin na problem kha zoh hmasa hlah. Na herhbaunak kha zoh hmasa hlah. Pathian kha zoh hmasa. Pathian kha i zoh chih hmasa mu. Zong cu Pathian in na hmuh ko ahhin cun na piahtana hi a fa te cang lai. Na piahtana si loin na piahtana an phisin piak khotu Bawipa kha zoh hmasa, amah kha hmunhma pe hmasa te mu. Cu a pahnihnak ah a hme pahra van ka cang selaw na pennak cu rung tlung ko seh a ti mu. Pathian min caah thla kan cam hnuah Pathian a pennak caah hi kan thlacamnak kha a kan cawnpiak mu kha. I Pathian pennak hi mu kan Bawipa Jesuh Khrih nih thawngṭha a rak chimnak cungah a chim hmasa cemmi cu pennak thawngṭha a si. Kanmah bantuk khamhnak thawngṭha a rak chim lem lo. Pennak thawngṭha tu rak chim. Nan sual ngaichih cang u, zeiruangah Pathian pennak cu a nai deng cang a ti. Ca Pathian pennak hi Pathian priority pakhat a si ve mu. I Pathian pennak ka timi cu Pathian nih a hruainak, Pathian uknak mu. Mah kha a hmanthlak cu si. Cucaah na pennak tlung cang ko seh kan ti Bawipa, nangmah duh ningin hi vawlei uk ṭhan ko, nangmah duh ningin keimah rak uk ṭhan ko, nangmah duh ningin thil vialte hi uk ṭhan ko ti kha a sullam cu si mu. Tuchan kan theih tawnmi hla homi si cu amin ka van philh sual. A hla bia cu na theih ko lai mu. Jesus take the wheel a ti ko kha mu. Jesus take the wheel. Bawipa, ka motor ka mongh mi motor monghnak steering wheel nangmah nih tlai cang tin tuchan hlaphuah tu thiam nih a phuah bantuk a si mu. Bawipa, nangmah nih hin bawi ṭhut ah ṭhu cang ko, nangmah nih rak kan uk cang ko, nangmah nih rak kan hruai cang ko ti kha hika hi kan thlacamnak a hmasa bik mi cu si mu. Ca hi thla kan cam tikah mu kan nunnak a kenkip ah Bawipa a duhnak thil hnga ding ca khan si mu. Kha Bawipa a phannak ah ka thinlung ah nangmah rak peng ko. Keimah ruahnak kal ka duh ti lo, keimah fimnak biachah ka duh ti lo. Keimah saduhthahnak thil kal ka duh ti lo. Nangmah nih ka thinlung peng law nangmah nih uk than ko. Bawipa, kin chungkhar hin nangmah rak peng than ko. Kan i pehtlaihnak hrampi nangmah si than ko. Kan i pehtlaihnak laifang nangmah si than ko. Bawipa, kan in kan Khrihfabu ah nangmah hi rak rak pen than ko. Vawlei miphun a lomi si loin mu nangmah van ram nunphung a nei chinmi kan si hna. Kan Khrihfabu rak pang ko. Pakhat le pakhat ai daw, pakhat le pakhat ca thlai cam piakmi, pakhat le pakhat ai bawm chanmi kan si hna. Nangmah pennak tling ko seh. Hi vawlei cungah hin na pennak tling cang ko seh ti ka si. Hi thlacamnak hi ti Bawipa sawmnak a si mu. Kha zum lo Bawipa na pennak a rak luhpi si lo. Bawipa na pennak ra seh ti seh. Na pennak van van tum ko seh, van tlung ko seh ti seh mu. Hi vawlei a rawk mi ah hin, hi vawlei a mui mi ah hin, hi vawlei a tlau cuahmah hin Bawipa nangmah tu nih take control, nangmah nih ṭawan van la ṭhan ko law ti kha Bawipa sinah kan halmi cu si. Kha Rom a ngan 14 van zoh ta usih law Pathian pennak cu zeidah si? Rom 14 a hme 17. Zeicahtiah Pathian pennak cu ei le din menmen hi a si lo, Thiang Thlarau pekmi dinnak le daihnak le lawmhnak tu hi a si deuh a ti. Kha. Cu bantuk Khrih rian a ṭuanmi paoh cu Pathian nih a lawmh hna i minung nih an thangṭhat hna. Mu. Kha Pathian pennak cu zeidah ai tel? Mu. Daihnak, lawmhnak, dinnak hin si. Mu. Hi kan vawlei cung mu ṭhatlonak a karh cuahmah lio hin, dinlonak a karh cuahmah lio hin mu sualnak a karh cuahmah lio hin dinnak he Bawipa nih a kan hruaimi kha kan halmi cu si mu. Hi kan vawlei buaibainak le i siknak le i dawhnak le i ralnak a tam lio ah pakhat le pakhat remnak daihnak kha hi kan kan halmi cu si mu. Hi vawlei cungah mu ngaihchiatnak le lungfahnak le ta ai hramnak a tamnak ah Bawipa na lawmhnak tling kha na thiang thlarau na kan pe ko ti kha hi kan a pennak kan halmi cu si mu. Cucaah mi kan thlacamnak a biapi tuk mu. Pathian a pennak hi nangmah nunnak ah na herh, na innchungkhar ca na herh, na Khrihfabu zong a herh. Pathian nih a pen lo i Pathian a hruai lo ahcun Khrihfabu hi kan tlau lengmang cu. Khrihfabu kan innchungkhar a hruai lo ahcun Pathian Pathian nih kan innchungkhar a pen lo ahhin cun Satan pan caan ṭha la i kan innchungkhar kha pakhat le pakhat kan i si lai, kan i do lai, kan i vua lai. Kan ram le miphun tiang zong in hi vawlei huap in Pathian pennak a tlun ding kha nang le kei kan priority si hau. Zeiruangah Pathian a priority si Pathian nih biapi a chiah ve mi si. Cu a pennak tlung ko seh kan ti tikah mu ni ni khat kha cu zeidah kan ruahchan lai? Vancung pennak mu, vancung pennak taktak kha min hmai hmai tonh tein kan hmuh te lai i cucu ruahchannak in thla kan cammi zong a si timi kha a donghnak van chim ka duh. Le a donghnak van pe usih law, vancung ah ati na duhnak an tuah bangin vawlei cungah hin tuah si ve ko seh ati mu. Kha vancung ah na duhnak an tuah bangin vawlei cungah hin tuah si ve ko seh. A pathumnak ah Pathian nih ai buaipimi le biapi a chiahmi cu amah duhnak tlinter hi si. Kha cucaah tuzing ka zong ka chim cang kha, thlacamnak a kawltung cu hna kanmah duhnak tlinter si bal lo hi. Thlacamnak a kawltung cu Pathian duhnak a tlin khawhnak ding ca khan a si mu. Maka kan philh lo biapi tuk. Ca a timi cu Bawipa na duhnak tling ko seh, na duhnak tling ko seh. Hi vawlei cu mu kanmah duhnak hi priority an chiah lengmang. Hi vawlei nunphung cu zei a si? Follow your heart mu. Na thinlung duhnak kha zul ko. Follow your dream. Na chunmang kha va dawi ko. Mu. Do what makes you happy. Nangmah an nuamhtermi kha va tuah ko. Kha. Nangmah kong lawng te si peng. Mu. Burger King zong zeitin khi have it your way. Mu Burger King khi na duh ning tin burger cu vai ser ko an ti so. Kha zei pu hi nangmah thinlung diriamhnak in khan a kan forh hi ti ko seh. Ngan cu Bible caah ai ling talet. Bible ca zeiti deny yourself. Nangmah nangmah kai hlaw carry your cross na vailam ta he kan and follow me keimah rak ka zuam. Khrihfa nun cu kanmah duhnak kha dirh si lo, kanmah pennak kha dirh si lo, kanmah ruahnak kha karhlanpi si lo, Pathian duhnak a tlinnak ding caah le Pathian pennak a dirh hnga ding caah le Pathian thinlung kan nunnak ah a langhnak ding caah khan a si. Cucaah Bawipa na duhnak tlung ko seh ti tikah a hmanthlak cu it's a picture of surrender. Surrender timi cu Pathian hmai kan sungkhanmi kha si. Cun thla kan cam tikah hin nangmah na duhmi le na sehku yinmi paoh kha va chuahpi ka si lo. Minung tampi cu mi kan palhnak cu kanmah nih hmailei kong kha kan ruat kan ruat le mu hi rian ka tuan lai hi siang ka kai lai tin khua ka khan lai kan ti mang thla kan cam tikah Bawipa thlaw rak ka chuah piak ko kan ti. Na poi ngai mi si mu. Kan kanmah nih kan va khan mi kha Bawipa nih a thluachuahnak a thluachuah piak ti lawng kha kan duh piak mu. A tlamtling khawh ding caah kan duh piak i nain Pathian a duhnak si maw si lo hi kan hal lo. Pathian nih mu a hnatlakpi mi si maw timi hi oi tampi cu kan ruat lo. Caan thla na cam tikah hin nangmah duhnak nakin Pathian duhnak a si maw timi thlacam hi a biapi takmi a si. Cu hi ka han thlacamnak tlang kum ah hin tampi nun ka cawnmi lakah kan pastor sin ka cawnmi cu zei thil a tuah lai poah hin thlacamnak in a nenh ta lengmang. Thil fa ti si zongah thlacamnak a nenh ta lengmang. Kha. Voikhat hna cu lengah kan chuahpi lai kan ti i chikkhat te cu a vun nuam ngai ah ka lu seh te ma khan a vun kan chawnh than i ah kan kan kal than lo te zei dong ah ka ti le ka thil kai tin pan thla ka cam ka cam le Bawipa nih tuni cu hi ka hin thlacam caan hmang u a kan ti ca kan kal kho than lo te ka khuaruahhar tuk. Oi tampi cu kan nih cu dawr kal kan duh ahcun kal usih kan ti le kan kan choi ko cu. Thla kan cam ta lo cu. Ko lo maw? Coffee duh le coffee nai vai caw. Walmart kan duh Walmart na va kal i na ruat lem lo. Nain amak tuk mu. Ani cu Pathian pe te khan thil fate tuah zong khan Bawipa atu kal cang lai hi. Na duhnak su maw? A van ti takah Bawipa a van leh takah cun ha kan kal lai lo ti bak si ko. Kan kan plan cu a rawk dih. Kan nun ka cawnmi cu oh thil fate zong ah hin Bawipa i bochan nun a biapitnak ka mu. Bawipa a duhnak kawl kha a biapitnak kha ka hmuh mu. Cak chin thil fate hmanh ah Bawipa hi ruahnak kan hal ding a va si ahcun thil a pipa hin hal chinchin ding si lo maw? Na nupi kong ah thlacam ding a biapi tuk lo maw? Na va kong ah thlacam ding a biapi tuk lo maw? Na rian kong thlacam ding a biapi tuk lo maw? Na hmailei kong thlacam ding a biapi tuk lo maw? Thlacam ding ka thei lo ni ti ah hin thlacam ding a tam tuk hi. Nangmah kong hmanh um rih lo hi mi cu Pathian duhnak kong si rih hi mu. Kha. Ca Pathian duhnak hi kan duhnak ngan bik ah kan ser hau. Hi thlacamnak hi khatalei zongah zeidah si ti cu mu oi tampi cu Pathian duhnak hi kan duh lo cu. Pathian nih a kan chiahpiakmi lam hi zulh kan duh lo cu. Cu hi thlacam nih a kan cawnpiakmi cu Bawipa keimah duhnak ka zul ko seh. Nangmah duhnak hi kan nih khon rak ka bawm ko ti zong khi Bawipa bawmh halnak zong si ding kei cu ka hmuh mu. Na duhnak tlung ko seh. Kei nih cun hi lei kal ka duh ko natin zei si poah na duhnak tlung ko seh. Kha. You know, kan Bawipa Jesuh Khrih zong tin thla rak cam ve ko cu. Gethsemane dum ah khan a minung sinak in cun vailamtahnak van in ding kha a ruat kho lo. A lungre thei tuk a ti. A thlen hripi kha thidor bak in a tla. Zan zong a hngalh kho lo i thla cam usih tiah a zultu hna kha a sawm hna a zultu an rak hngalh diam. Ani cu ai hngalh kho lo. He tiah thla cam. Voi thum tiang a cam te. A cammi kha ai nolh a te thiang cu mu. Mah kan Bawipa thlacam nolh cu a pei lo ka ti nak a si mu. Kan Bawipa zong a thlacam a nolh ve ko. Voi thum tiang a cammi kha a cam than, a nolh than. Na a minung bik a zei te. Sihmanhsehlaw te hi hi hra hi rak lak piak ko law te rak thum piak ko law sihmanhsehlaw keimah duhnak sun nangmah duhnak si ko seh kha a thlacam a donghtermi cu amah duhnak amah ruahnak si a pa duhnak kha biapi ah chia mu cucu unau hna thla kan cam tikah kan lungput le kan priority mu biapi ah kan chiahmi a si awk si ve timi kha hi kan vun sum kan duh than ko hna. Ca Pathian duhnak hi hngalh na duh ahcun number one, yes thla na cam lai, but number two, a bia ah nai chiah a hau. Mu Pathian a duhnak hi oi tampi cu he ti va hlau lo. A caan cu a phi kan um ko. A duhnak le a thinlung le a ruahnak le a lam hi tampi Bawipa kan a kan thil pek cang i Pathian duhnak hin tuah na duh tak ko ahcun cawn na duh tak ko ahcun zulh na duh tak ahcun a bia he nai then kho lai lo mu. A bia he then awk tha lo. A bia hin Pathian a duhnak le a kan timhpiakmi kha a lang dih mu. Ca a bia he khan kan i peh hau timi zong kha hi ka hin kan sawm ka duh hna mu. Cun vancung bantukin a ti tikah ka ruahmi cu vancung bantuk zindah Pathian duhnak a tlin hna ka ti. Ka ruahmi cu vanmi khi an si mu. Vanmi khi Pathian nih rian a fial hna tikah khin Bawipa thaizing ah an ti la lo. Ai Bawipa atu mak tuah hau an ti la lo kha. Lungtho te, thanuam te he, hlasak bu tein, khulrang tein Pathian nawl an ngai. Nang le kei zong hi Bawipa duhnak vancung bantukin kan nunnak ah tling ve seh ti kan duh ahcun lunglawm tein a bia kan cohlan hau. Thanuam tein kan zulh hau i khulrang tein a nawl kan ngeih hi Pathian ai lawmhnak si ko lai. Pathian ai lawmhnak si ko lai. Na nunnak ah tah vancung bantukin Pathian duhnak a tling ve maw? A tling ve maw? Pathian duh ning in Pathian nawl na ngai ve maw? Oi tampi cu Pathian nih a nawl kan ngeih kina tiin kanmah duh ning nawl kan ngai cu. Kha for example Saul kha Bawipa nih rian a fial. Amalek mi hna kha na doh hna lai i na hrawh cakcak hna lai te maw tawifiannak in mu i an va doh ko an va doh ko natein an van kir tikah cun Bawipa nawl kha ngai thlu lo nai cu law an ngai thlu tin Saul nih cun ka ngai ti bak ai ruah amak taktak Zeiruangah a van kir le cangka tin Samuel kha ton le eh prophet Samuel te ai nung tuk mu Bawipa nawl ka ngai cang Bawipa nih a fialmi ka, ka tuah cang a ti anih cun Bawipa nawl ngai ai rel amah le amah mit hmuh ahcun na Samuel timi cu ya Bawipa nawl ka ngeih na ti ah zeidah ka theihmi si ne ti kha Zeiruangah ral cu a tuk ko na tein Bawipa nih a fialmi cu zeimi cu a tuah tiah tling tein tuah lo. Zeiruangah Bawipa nih ral tuk lawng a fial lo. Amalek mi kha an ci mi tiah Bawipa nih a fial. Bawipa nih biaceih a duh cang hna caah khan si mu. Kha. Cutikah ah Pathian fial ning in khan cawlcang loin amah ruah ning in cawlcang tikah Pathian nawl kha tling tein rak ngai lo. Cutikah Bawipa ai lawm lo. Cu Bawipa zeite raithawinak nakin nawlngeihnak hi ka duh deuh a ti. Raithawinak nakin nawlngeihnak ka duh deuh. Pathian nih ai buaipi cu a duhnak a si mu. A duhnak a tlin ding hi Bawipa nih cun ai buaipi. Cu cu tik tikah Pathian khi ya amah duhnak lawng ai ruah. A si lo. Kan hal ding cu Pathian duhnak hi a ṭha bik a si. Pathian duhnak a tling bikmi a si. Pathian duhnak hi a thianghlim bikmi a si. Pathian duhnak hi mu minung ruahnak nakin a ṭha deuh tukmi sa khan Pathian duhnak hi kan duhnak a si awk ve a si. Na fa khi a duh ning pa um selaw ai rawk dih ko lai cu ta. Na na duh piak ning te na hruai cu si ko lo maw? Cu ve bantukin oi tampi cu kanmah duh ning pa nung selaw kan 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 lo dih lai hi. Kanmah duhnak han kan pa duhnak hi a biapi deuh i a ṭha deuh i a hmaan deuh timi zong kha thazaang pek kan duh hna. Cucaah Pathian duhnak a tling hnga ding ahcun Pathian nih an fialmi kha tling tein nawl a ngaimi zong na si hau timi zong kha hi kan thazaang pek kan duh hna mu. Kha Ca Pathian duhnak hi oi tampi cu ka ti bantuk khan a fawi lo, a fawi lo. A fawi bak lo. A kan fialmi hi kan taksa sinak ai ralkah caan tapi um lai. A kan neng tukmi zong Bawipa nih va daw kan ti lai. Fahnak kan pe tuk mi khi Bawipa nih va ngaithiam kan ti lai. A nuam lo, hlingchunh bantuk khi si. Caan caan ahcun horkuang chungah a kan kalpi lai. Caan caan tlang sang a kan kaipi lai. Kanmah duhnak hlak Bawipa nih a kan auh lai. Nain a man cu fak ko lai, a har har ko lai tein a donghnak cun kan caah a ṭha lengmang mi kha si. Kan caah miaknak lengmang a si. Kan caah thluachuah lengmang kha si. Bawipa a duhnak hi kan duhnak caah a ṭha bik ko ee timi zong hi tuzan ah nan caah thazaang pek kan duh hna mu. Zeizong vialte kan Pathian cu kanmah ca ṭhatnak ah khua na khan mu. Cucaah mu hika hin vancung ah na duhnak an tuah bangin a ti tikah mu vawlei cung ah na duhnak tuah ve si ko seh a ti. Vancung ah na min upat a si bantukin vawlei cungah upat si ve ko seh bak ai tel chih mu. Vancung na pennak a dirh bantukin hi vawlei cungah na pennak dirh ve ko seh. Vancung na duhnak a tlin bantukin hi vawlei cungah na duhnak tling ve ko seh a ti. Cucaah tuzan ah thla kan cam tikah aho sinah dah thla ka cam timi kha philh hlah. Na pa sinah thla na cam. Cun thla na cam tikah na duh herhmi halnak in Pathian thangṭhat in thawk hmasa. An tuahpiak laimi si loin an tuahpiak cangmi sinah khan thla cam u. A sinak kha hlorh cu a donghnak ah mu Pathian ai buaipimi kha nang nai buaipimi si hmasa ko seh mu. Cutikah amah duhnak in thla kan cam ahhin cun Pathian nih cu a duhnak cu tlinter a duh caah hin na thlacamnak cu leh lengmang sual lai. Bawipa nih ka thlacam let seh ti na duh maw? Na duh ahcun a duh ning in thlacam law an leh hrimhrim lai. A duhmi hal law cu an leh hrimhrim lai. Cucaah kan thlacamnak hmual a ngeih hnga ding caah le kan thlacamnak a thlum an khawh ding caah cun ti na pa sinah thla na cammi si i na pa duhnak hi na duhnak an bik chia ko law na duhnak cu tling ko lai timi hi tuzan ah thazaang pek an duhmi hna siseh kan dihlak te ca Bawipa nih a thar thluachuah pe piak ko seh. Bawipa thlacamnak caan kan khar hna lai. Vancung khua i ummi kan Pa, na min upatnak um ko seh. Na pennak tling cang ko seh. Vancung bantuk in leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Amen. Amen. Sehlaw, a tamina pakhat chung thlacamnak in kan caan kan hmang ṭhan hna lai.